Welcome sa part 2 ng aking lecture on the fundamentals of diesel engine. Today, we will discuss about the diesel cycle or yung tiyatawag natin 4-stroke diesel cycle. So, as mentioned earlier sa ating part 1 ng aking lecture, a diesel engine is a type of heat engine that uses internal combustion process para makonvert yung energy in stored stored dun sa fuel into useful mechanical energy. This, this of course in two steps. So nangyayari pa in two steps. Una, yung fuel uh, chemically reacts. Yung sabi, nag-burn. The fuel should react with the uh, oxygen tsaka heat. Okay, so that it will burn and so that it will release energy okay? in the form of heat. Pangalawa, okay, 'yung heat causes the gases trapped in the cylinder to expand. So as the air fuel mixture burns, it expands and the expanding gases being confined by the cylinder must move the piston, okay? So the reciprocating motion of the piston, meaning 'yung downward movement of the piston, will be converted into rotational motion by the crankshaft. Of course, 'yung magiging Uh, movement would be from the piston uh dada na connecting rod papuntang crankshaft. So uh, tulad na sabi natin sa part 1 yung napag-usapan natin yung tungkol sa basic components or parts of a diesel engine. The piston connects the is connected to the crankshaft via the connecting rod. So to convert the chemical energy of the fuel into useful mechanical energy all internal combustion engine must go through four events. right okay? Ano yung apat na events na yun? So, para makonvert yung uh, chemical energy into mechanical energy, okay? there are four events na pinagdadaanan ng internal combustion engine. That would be your intake, compression, power, and exhaust. And since this is a cycle, they call the four-stroke cycle, uulit yun. After the exhaust, exhaust stroke, you got the intake, compression, power again. Okay? So, How these events are timed, kung paano ito naka, pan ito at kung paano ito nangyayari, uh, differentiate the various types of engines. Okay? Uh, basically, sa automobile, we only uses yung uh, gasoline diesel engine. The diesel engine uses the diesel cycle. Ang gasoline engine uses the auto cycle. Okay? From the, uh, mula sa kanyang inventor na si Nicholas August Otto. Okay? So the word cycle refers to any operation or series of events that repeats itself. So what's sinabi say cycle, any operation na uh, paulit-ulit. In the case of a four-stroke cycle engine, the engine requires four strokes of the uh, intake, compression, power and exhaust para complete one full cycle. So a stroke, the stroke ay yung distansya na uh, that is traveled by the piston mula sa BDC or bottom dead center papuntang top dead center or tiyatawag natin TDC. So, an engine will require two rotations of the crankshaft or 720 degrees. Okay? kasi isang revolution is 360 degrees. So, you need two rotations of the uh, crankshaft that would be 720 degrees para makumpleto ang one cycle. Ibig sabihin, class, yung intake stroke, okay, the compression stroke, the power stroke, at saka yung exhaust stroke, okay, uh, para magawa lahat yung stroke na yun, you need one complete, ano, uh, uh, you need uh, two crankshaft revolutions, okay, or 720 degrees. So, we will discuss yung four stroke okay, ng isang naturally aspirated na makina, ibig sabihin, hindi gumagamit ng turbocharger, okay, pag tinag natin naturally aspirated direct injection diesel engine as it passes through one complete cycle so, dito, all the timing marks or degrees of crankshaft rotation uh, are generic, okay? Right? Siyempre, magbabari ito from engine to engine. Yung mga nilalagay kong mga degrees dito, yung mga specification. mag iba, -iba yan. Depende sa design ng makina. So, first, you got your intake stroke. Okay, as you can see dun sa ating illustration, okay, this is a... Uh, Hindi lang makita. For this illustration, this would be your intake stroke. So, ano sinasabi sa intake stroke? Uh, sa intake stroke, kung pasisimplihin lang natin, makikita na natin na yung piston, Uh, is moving downward, okay, the intake valve is open, okay, uh, depende kung nasa na position ng ating uh, piston, okay, and the air enters the cylinder through the open intake valve. Basically, ganun lang naman yung magi intake stroke. But, let's look at yung uh, with specification, uh, specified yung number of degrees. Mimbawa, Uh, tulad ng nabasa ninyo sa ating information sheet ng M3 uh, M3-1 so as the piston moves upward and approaches 28 degrees before top dead center as measured sa crankshaft rotation the intake valve starts to open guys, itong first sentence na to wherein the piston is moving upward is actually yung katapusan na o patapos na ng exhaust stroke So, during the exhaust stroke, makikita natin na yung intake valve ay nagsisimula na mag-open So, tandaan guys ha, ang intake valve will start to open before the end of the exhaust stroke So, bago matapos ang exhaust stroke, ang intake valve natin ay nagsisimula na magbukas, nagsisimula So, the intake stroke now starts while the exhaust valve is still open So, during this period, guys, yung intake and exhaust valve natin ay parehas nakabukas. Usually, we call it the bulb overlap. Bulb overlap is the period in which both bulbs are open. Yung intake at exhaust parehas bukas. Yun nga lang, tandaan, yung exhaust valve pasara na, yung intake bulb pabukas naman. So, this is due to the fact that the flow of exhaust gases have created a low pressure condition within the cylinder and helps in pulling in fresh air charge. So, yung valve overlap wherein yung exhaust valve natin ay, ay pasara na at yung intake valve naman natin ay nagsisimula na magbukas, nakatulong daw yung daloy ng exhaust gases para humila ng fresh na air okay, coming from the intake valve. So, the piston continues its upward travel through top dead center while fresh air enters and exhaust gases leave. So, nagsasabay mo ay pasok na fresh air and at the same time lumalabas yung exhaust gas dun sa ating exhaust valve. At about 12 degrees after top dead center, the exhaust valve will start to close okay, and will fully close at 23 degrees after top dead center. Okay? So yung ating exhaust valve daw ay sarado na 23 degrees after top dead center. So, the time during which both the intake and exhaust valves are open, tulad ng sabi ko kanina, ito ang tawag nating valve overlap. So, in this case, uh, for this engine, we got uh, 51 degrees daw na valve overlap. Paano naging 51 degrees? Uh, add nyo lang yung 23 degrees after top dead center kung saan nagsara na yung ano, sarado na yung ating exhaust valve plus yung uh, 28 degrees. Okay? Uh, before top dead center kung saan nagsimula mag open ang ating intake valve so 28 plus 23 that would be 51 degrees yeah add lang kung ilang degrees uh, before top dead center nagsimula magbungas ang intake at i-add naman yung ilang degrees after top dead center nagsara yung exhaust valve okay and uh, ang overlap is necessary to allow the fresh air to help scavenge or remove para matanggal yung mga natitira pang exhaust gases and at the same time to cool the cylinder. As the piston passes top dead center, pag lumampas na siya sa kanyang topmost travel, it begins to travel down the cylinder bore. So the movement of the piston creates a suction. Okay? Yung movement daw ng piston, as it moves down, creates suction. And this will continue to Uh, draw or uh, got ng fresh air into the cylinder. So during the intake stroke, the diesel engine only fresh air enters the cylinder. Next stroke would be the compression stroke. Okay, so the intake valve start to close 35 degrees after bottom dead center, and it's fully closed 8 degrees more. Okay, uh, after bottom dead center. So, yung 'yung piston natin during the compression stroke, okay, nagsisimula sa baba, okay? Uh, as it moves, okay? 40 degrees degrees after uh, bottom dead center sarado ng intake valve natin. At this point, 'yung air charge is at normal pressure. So, natural na sa pa 'yung piston natin during that time. So, normal pressure para 'yung ating ano, uh, hangin, and ambient air temperature Um, about 80 degrees Fahrenheit, okay? 80 degrees Fahrenheit, mababa pa, okay? Kama pasok lang ng hangin. At about 70 degrees bot bottom dead center, 70 degrees, uh, no, before top dead center, I mean, I'm sorry, 70 degrees before top dead center, yung piston natin has traveled about half of its stroke. So, yung piston natin, nasa kalahati na ng silindro. So nangyari yung volume ng cylinder na cut into half, yung na -cut into half. So in effect, uh, nako-compress yung hangin natin, okay? Uh, in effect, uh, yung kanyang temperature ay madadoble. From 80 degrees Fahrenheit magiging 160 degrees Fahrenheit. At yung pressure magiging 34 uh, pounds per square inch, okay? Atmosphere. So, that's ano ha, ah, yung nakakalahati pa lang yung piston natin sa pag-travel. At about 43 degrees before top dead center, the piston has traveled upward, 3 port of its stroke. Okay? So, malapit na siya sa top dead center. Yun nga lang, pang ano, may natitira pang 1 fourth of the cylinder volume. Okay? So, yung cylinder volume is once again half. Okay? Nakalahati na naman. Consequently, uh, yung temperature, ano mangyayari? Madodoble rin. From 160 degrees Fahrenheit, magiging 320 degrees Fahrenheit yung temperatura nung hangin okay, na pumasok kanina during the intake stroke. At yung pressure would become 85 pounds per square inch. So, when the piston has traveled 7 8 of its stroke, the volume is again half. Okay, habang tumataas pa yung piston natin, at yung temperatura tataas ng 640 degrees Fahrenheit. As you go on reading this ano, information sheet, when the piston has traveled 15-16 of its uh, stroke or the volume is again half, malapit na malapit na sa pinakataas yung ating piston, okay? yung temperature will increase to 1,280 degrees Fahrenheit. Sobrang taas na niyan guys, 1,280 degrees Fahrenheit. So the fuel is injected in the cylinder at that period where the heated compressed air is present. 1,280 degrees Fahrenheit yung compressed ano yung compressed air na yon kung saan in-inject yung fuel. at the precise time and rate to ensure that the combustion pressure is forced on the piston. Neither too early nor too late. Dapat daw exacto yung pagbuga ng uh, fuel. Okay? At the correct timing. Okay? Para yung Uh, combustion pressure is force on the piston So the first minute droplets of fuel Enter the combustion chamber And are quickly vaporized So yung unang buga ng ating crudo Will start to vaporize okay? The vaporization of the fuel Vaporization from uh, liquid to gas okay? The fuel causes the air surrounding the fuel to cool And it requires time for the air to reheat Sufficiently to ignite the vaporized fuel But once ignition had started, pero pag nagsimula na magsimula yung pagsunog ng ating air fuel mixture, the additional heat from combustion helps to further vaporize the new fuel entering the chamber as long as oxygen is present. So fuel injection starts at 20 de, 28 degrees before top dead center and ends 3 degrees after top dead center. So yung duration ng pag-inject ng fuel okay would be around 31 degrees okay ganun katagal at 31 degrees of crankshaft rotation to so that be 28 degrees plus 3 degrees for this particular engine guys ah so that would begin yung combustion natin okay next one after the compression stroke at sumabog na yung ating air fuel mixture begins the power stroke So during the power stroke, both bulbs are closed. So, para the exhaust valve nater, and fresh air charge has been compressed. So the fuel has been injected and is starting to burn. After the piston passes top dead center, heat is rapidly released by the ignition of the fuel, so causing a rise in cylinder pressure. So the and also siyempre, by increase yung ano you know, yung, yung cylinder pressure also in temperature, uh, the cylinder uh, combustion temperature daw is around 2,336 degrees Fahrenheit. so this rise in pressure forces the piston downward and increases the force on the crankshaft for the power stroke. okay? so the energy generated by the combustion process is not all harmless. so hindi lahat nung ng energy during the combustion process na convert into mechanical energy. Remember guys, ha? hindi lahat. Saan napupunta yung iba? So, 42% lang daw sa diesel engine na nagagamit talaga into mechanical energy. Okay, that's useful work. 20% nung heat generated during the combustion process e, napupunta sa cooling system. At 30% yung e, napupunta sa exhaust. Okay? So, 42% lang yung nagagamit. Pero mataas to. to efficiency na to. 40% of the heat energy was converted to mechanical energy. So, that is your power stroke. Uh, by the way, that's the most important stroke natin, yung power stroke. Because yung power stroke, that is the one that we use para uh, to move the vehicle. Okay? Yung power stroke. So, lastly, you get your exhaust stroke. Okay? During the exhaust stroke, sabi natin as the piston approaches 48 degrees before bottom dead center sa power stroke pa lang yung exhaust valve daw nagbubukas na Tanda na yung exhaust valve natin nagsisimula na magbukas bago matapos ang power stroke specifically for this engine 48 degrees before bottom dead center uh, bakit masyadong maaga yung bukas ng exhaust valve kasi yung natitirang pressure During the power stroke Ay tutulong para maglabas ng mga exhaust gases Okay, papunta sa ating exhaust manifold And to your exhaust pipe So after passing bottom dead center The piston moves upward And accelerate to its maximum speed At 63 degrees before top dead center From this point on The piston is decelerating As the piston speed slows down The velocity of the gases flowing out the cylinder creates a pressure slightly lower than atmospheric pressure. At 20 degrees before top dead center, the intake valve opens and the cycle starts again. Okay, so that would be yung ating diesel four-stroke cycle. Before we proceed dun sa susunod na topic, uh, this would be uh, dun sa ating... Uh, Part 3 na magiging lecture ko. Okay? Uh, I want you to perform first yung ating activity number 2. Okay? Activity number 2 would be about T-cell Cycle Terminologies. So, basically, ang gagawin nyo lang naman is to, in one sentence, you have to define yung mga terms na ibibigay ko sa inyo kung paano ginamit you have to define the terms based on how they were used doon sa akin diniskas sa diesel sa uh, diesel uh, four stroke cycle that would be seven, uh, pages 7 to 10 no yung ating uh, diesel cycle so halin ano-ano yung mga terms na kailangan ma define halimbawa yung bdc yung BDC, hanapin natin. Paano ba, uh, sample lang, uh, yung BDC, halimbawa, you have to define yung BDC. So, may kita natin uh, paano siya ginamit dito sa ating information sheet. Uh, BDC, or bottom dead center. This one, guys. Okay. Okay. BDC or bottom dead center. This is the bottom most part of piston travel or the distance traveled by the piston from bottom most part or yun ang tatawag natin BDC. So you have to define yung mga terms na ibibigay ko sa inyo kung pa paano siya ginamit sa information sheet. So you got BDC, yung pinakaunang uh, i-define, -de yun yung sinample ko. Ikalawa yung compression stroke, susunod cycle, susunod cylinder, susunod diesel engine, next one exhaust stroke, susunod exhaust valve, susunod intake stroke, susunod intake valve, piston, power stroke, stroke, TDC, valve overlap. okay uh, Kung hindi nyo na-catch up, ipopost ko naman to sa ating FB group. So, isusulat nyo ang inyong mga, sagut, mga kasagutan sa isang malinis na papel, pipikturan at ipadadala sa aking email sa pamulusherwin1 at gmail.com. So, that's it. Thank you for listening. Uh, part 3 will be about yung sa comparison ng diesel at saka gasoline energy. Thank you for listening.